Okay, Freunde, jetzt gibt's die Invasion. Wir stehen wieder mal und machen ein Video. Und da muss ich den geheimen Gang besetzen, zu dem die gegnerische Stellung besetzen. Das heißt, wir besetzen alles, wo wir finden. Der Geheimgang, wo ist der? Da drüben. Komm schon naus. Steiget aus, hat er gesagt. Wird das? Alter, Erdkampfflugzeug. Holt mich drüber. Kann ein bisschen gefährlich werden. Alter, die lümmeln die weg da. Warte mal, die da hinten. Yes, sir. I'm on it. Mörser, warte mal. Der Dr. Mörser. Hol dir mal die Waffe. Hol dir mal aus. Der Mutter. Ich bin überrumpelt. Bitte, oder? Mit aller Macht, bitte mal. Mit letzten Kräften geht nicht schon. Das haben wir nicht. Geheimgang, also das ist er. Vorbei, jetzt haben wir gelungert. Orders? Alter, so gut ist ganz runter, gell? Hey, Junge, der Rambo. Gnade kennt der gar nicht. Alter, wir kommen ganz so drin. Die Rotbuben. Sir. Ja gut, ist schon gut. Okay. I can do that. Alter, meine Reservetruppen. Da haben wir noch einiges. Acknowledge. Hast du doch. Meine brauchen wir schon. Acknowledge. Fire! My ammo's almost gone. Komm schon, naus. Yes, sir. Oh, wieder was? Reporting. Sir. Yes. I can do that. Der Geheimgang. On my way back. Geht jetzt weiter, wir. Almost out of ammo. Kapituliert, jawohl, das hätte ich gern. Die gegnerische Stellung besetzen. Welche? Die da, oder wie? Machen wir gleich. Orders? Acknowledge. Die Verstärkung ist eingetroffen. Wo haben wir denn? Aha, das ist ja. Archer reporting. Sir. Meine Taktik kommt schon mal gleich mal da auf. Sie wuseln da rum. Ready. Acknowledge. Saddled up. Bedder to kriggen, dats et duurt. Enne, oder wie? My ammo's almost gone. Wo sagt er? Transporter. Eine Reparatur hammer nit, oder wie? Die hat er sich gespart. Yes, sir. Forward. Pass auf, die schießen noch. Roger. Here. Seid ihr des Wahnsinns? Okay. Moment, da ruckt er so. Die Herren der Wehrmacht. Okay. Where do you want it? Pass auf, ich soll mal Schritt machen, bevor es wieder nach hinten losgeht. Ready for action. Yes, sir. Warte mal. Ich hab keine Reparatur hier. Saddle up. Hold 'em down. Komm, wilde Deckung. Komm, warte mal. Stellung hoch. Waiting your command. Nein, ruhig. Where do you want it? Absolutely. Launcher reporting. Forward! Infantry down. Armor here. Ja, sieh doch, hä? Bisschen nervös. Gib mir so vor. Ready for war. We're on it. Yes. Let's get. Truck ready. Acknowledge. Da meine 88er. Wobei, die knock ich gleich aus. Into the wild blue yonder. Los, mir drüber. Machen wir's gleich. Great shot. Oder so. Orders confirmed. Saddled up. Roger. Here. Pass auf, die schicken mir die Roger. Bisschen spielen irgendwie. Geht mal. Armor here. Wie schaut denn da hinten aus? Orders confirmed. Ist da jemand daheim? Die tät von hinten kommen. Die tät die Nazis grad gern gehen. Roger that. Ja gut, schaut nicht so aus. Aber da drüben schon. Da wird mir noch ein bisschen was geboten. Artillery here. Sir. Right away. Here. I'm on it. Here. Da hat ja jede Menge Infanterie, gell? Hätt ein paar Panzer vertragen. Yes, sir. Also ein paar größere. Ammo's almost gone. Here. Affirmative. So, dann hätt mer eine 88er. Allerdings unbesetzt. Die hat die gehört mir. Ready. Mona, im Gleichschritt. I can do that. Ready. Ready for action. Artillery. Sir. Artillery here. Alter, die pflanzen wir doch wieder. On my way. Ja, meine, die stehen besser. Die Nazis, wie ist die Lage? bayar dort drin. Meh nimmer, oder wie? Ready for action. Sir, yes, sir. Ready for action. On my way back. Your orders? Right away. So, die fohren mol druff widder. Mein Bomber. Jag ich nochmol drüber, oder wie? Wobei, scheiß druff. Ich mein, ich krieg's aa klor. Ready for war. Pass uff, Mister Stewart. Ans Werk. Yes, sir. Ja, Maus, die Buam. Absolutely. Von hinten sollt nix kemmen, oder? Tät ich sagen. Ja, wie, die do. War en Sniper, hat sich verlaufen. Infantry down. Yes, sir. Ready. Affirmative. Ready for action. Schön aus. Hat die ausgezogen. Roger that. Pass uff, sieh die Herrschaften. Sind ruhig, geh schön. Seid nicht die schnellsten Amis. Orders confirmed. Roger. Acknowledged. Armor here. So, do kemmen se angetrappt. Schön gemütlich. Yes. Pass uff, die 88er besetzen. Un die Flak nimm her, gell, wenn schon do steht. I'm on it. Der Rest springt do rein. Bissel absichern. Ready for action. Ready. Roger. Where do you want it? Ja, ja, geht aber. Der Wüterich. Let's get it no more. Right on target. Das Städtchen noch besetzt. Angriff abwehren. Oh, is aa noch. Almost gone. Un do sagt er, mittlere un schwere Panzer. Aha. Greift aber nix. Roger. Okay. Battery. Das is grad die Frage, woher die kemmen. Sir. Freunde, Beeilung, gell? Wenn ich bitten darf. Wobei, die kemmen von unten, oder? Mal wetten. Here. I can do that. So, dann schicken mer sie do oben, oder? Tät ich sagen. Understood. Die schicke mer do eini. Damit e bissje was do is zum Verteidigen. Ready. Affirmative. Zwei Sniper, das is ja. I'm here. Aber großzügig. Whatever you say. Orders? I'm going in. Affirmative. Wo is er? Oh. Freunde, der Feind kommt von hinten. Ready for action. Orders confirmed. Orders? Komm, hol mich doch. Reinforcements dropped. Hey, Mann, ich hab von unten. Komm, Stellung bleiben. Also, wenn du mich fragst, kann der mich wieder stärker verteidigen. Wobei, es geht, oder? Ready for action. I can do that. Der Panther kann ein Problem werden. Außer sie knacken den. Orders? Na gut, überrennt. Verstärkung. Was sagt er? Jawohl, schön. Sir. Ready for action. Ready to advance. Almost out of ammo. Yes, Commander. Meine Artillerie, na, mehr. In position. Ready for action. Sherman, ans Werk. Komm doch. Roger. Los, los, los. Ja. Ready. So, die Leute, die Haubitze. Almost out of ammo. Gleich sechs Mal, jawohl. Driver reporting. We got you. Truck here. Ready to advance. Und die Herrschaft braucht er auch. Absolutely. Wenn noch Platz is. Wie schaut's denn aus? Also. Ja, die is schon fort. Here. I'm on it. Artillery position. On my way. Armor here. Ready for action. Der parkt auf der Burg schon wieder, Depp. Arms ready. Infantry. Affirmative. Ja, wenn das schön. Ready for battle. Affirmative. Der Depp im Eck. Der muss weg. Na gut. Genau aufs Hirn geschossen. Roger. Waiting your command. Orders? Here. I can do that. Ready for war. Na, Burm, bleib du mal da. Roger that. Von unten kommt scheinbar nix, ja? Roger. Ja, na, der schießt denn da. Sir. Orders? Okay. Da noch nach hinten, oder wie? Roger. Der Grundgütig, was is do los? I can do that. Massiver Stauschü. Yes? I can do that. Yes, sir. Ja, do schä. Waiting for orders. Affirmative. Noch so en Lump. Waiting for orders. So, jetzt hammer die vernichtet. War's des dann, oder wie? Ja gut, des war's.